Аԥсны абираҟ амш аназгәарҭо абаза жәлар ркультура иамшуп. Ари амш ныҳәа мҩаԥыргеит Черкесск ақалақь акультуреи аԥсшьарҭеи рбаҳча адгьылбжьаха иаҵәа ҳәа иахьашьҭоу аҭыԥ аҟны. Сынтәа жәантәуп имҩаԥыргоижьҭеи. Аусмҩаԥгатә ашҟа Аԥснынтәи ааԥхьара рыман Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩ ихаҭыԥуаҩ Басҭаҟәа Агрба зхадараҿы дыҟоу аделегациа. Абас аигәныҩра ҟазҵогьы аибабароуп, аибабара ныҟәоуп, ацҳақәа хнаҵоит аиҭанеиааира азыҳәан. Аиҭанеиааира ҟалар, иаҳагьы ҳаилибакаауеит, ҳарҭ жәларык ак ҳауп. Ара инхо еиҳарак Аԥсны иҭыҵны иаақәаз роуп, Ԥсҳәы инхақәоз ыҟан, егьырҭ ашьха ақыҭақәа рҟынтәгьы иаақәаз роуп аԥсуаа, ара иҟақәазгьы ыҟан. Ҳажәлар рыла ҳа ҳаԥсадгьыл хаҳарҭәароуп, убри аӡәыкоуп ҳа изаҳԥхьаӡо. Ҳаибамбар ашьхақәа ҳабжьоуп, ҳаибамбар ҳаицәымуашәа ҳҟалоит. Араҟа иаарԥшын анапҟазацәа рцәыргақәҵа, абаза милаҭ иртәу амаҭәа, ачысхкқәа, ажәытә мыругақәа уҳәа ирацәан иӡырыргоз. Здесь вот эта кухня приготовлена женщинами из разных абазинских аулов, их руками. Все абазинские аулы представили нашу национальную кухню. Надо сразу сказать, что, как все горцы, наша кухня в основном представляет мучные блюда, мясные и молочная кухня. В основном сегодня я хочу вам рассказать про наши основные национальные блюда. Вот это старинное абазинское блюдо, сейчас мало его кто готовит, но раньше он у нас был вместо хлеба на столе. Мгьал. Из пшённой муки его готовили. На сковороде, на золе. Напыла иҟаҵоу аҳәызбақәа, урҭ аԥсуа ҳәызбақәа акырӡа иреиԥшуп. Аԥшәма инаплакы дазааҭгылан иаҳзеиҭеиҳәеит ари аус шхациркыз, аҟазара агәыбылра шикыз. Ну, начал я ещё в детстве, мне лет 6-7 было. У меня дядя делал, ну, не только ножи делал, он всё умел делать, там, начиная от ножей, тяпки, там, телеги делал, ну, всё делал. И вот так вот я начал делать, потом в школе у нас же это, трудовое обучение было, на станках научился работать. Вот так потихоньку, у меня мама с Абхазии, абхазка. А жили мы в Черкесске, но каждое лето я и в Абхазии был. И абхазских мастеров до сих пор дружу с ними, знаю многих. И поэтому вот так вот. Ну, у нас одна нация, только живём через перевал, и всё. Араҟа ицәыргаз абаза милаҭ иртәу амыругақәа еиҳарак зегь аԥсуаа ҳҟны иуԥылақәо роуп, ирымазаргьы еиԥшымзаарақәак рышьаҭа акауп. Ну, у вас как бы тоже это было. Это старинное. Раньше наши от матери занимались этим. Они, да, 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 дорогая, да, они это самое, нитки, шерсть скручивали, и получалась нитка именно этим. И как бы вспомнил, как это выглядело, и как бы сделал. Она единственное чуть тоньше и длиннее была. Ну, материал с чего было, я сделал, и всё. Еизаз рҿаԥхьа иқәгылон аҟазара злоу Ҟарачы-Черкесски Аԥснынтәи ааԥхьара змаз артистцәа, иара убас ахәыҷтәы ансамбльқәа маҷымкәа. Аныҳәатә гәалаҟазаара еиҳа-еиҳа ишьҭыҵуан, иаҵан аԥхарра агәыбылра ду, ҳашьцәа абазақәа рысасдкылашьа, ражәаԥхақәа угәы иаздырҳауеит. Вот вы видите, сколько людей здесь находится. Это не только Карачаево-Черкесия, это не только абазины, это Абхазия, это другие народы Карачаево-Черкесии. Нас всегда тут уже в республике знают, что 23 июля — это наш день. И на этот день и амфитеатр никому не отдают, и вот эту площадку держат для нас. День, который вот собирает людей, которым просто радуются. Хотя радость у них на лицах, вот когда ходишь. Да, выставки работают, они знакомятся с культурой, с традициями, с традиционными ремёслами, рукоделиями, с традиционной кухней. Официально День культуры абазинского народа называется. Но он этот день сводит всех абазин, имеют они отношение к культуре, не имеют. Вот Зелёный остров является местом встречи в этот день всех абазин, но и в том числе гостей. Я имею в виду и наших братьев из Абхазии, из других республик, и руководителей нашей республики. Все они в этот день на каком-то мероприятии здесь у нас бывают. Атмосфера у нас сегодня очень праздничная, как обычно. Очень много молодёжи сегодня к нам пришло. Все радуются, все танцуют, все смотрят нашу выставку, все принимают участие, будут принимать участие в наших конкурсах, в наших викторинах. Всем всё нравится, у всех прекрасное настроение, несмотря на то, что сегодня немножечко, конечно, жарко. Аделегациа алахәыла, Аԥсны еиԥш уи ианҭыҵгьы шәаҳәаҩык иаҳасабала бзиа иеицырбо, асцена ашҟа зцәырҵра зегь азыԥшыз, еихсыӷьра змамыз напеинҟьарыла ирыдыркылоз, бжьы хаала зыԥсадгьыл иазышәаҳәоз, зхатә ашәақәа аԥҵаны иназыгӡо, ашәаҳәаҩ қәыԥш Ҷыҷба Абзагәи Аԥсны аҟазаратә ҿар реидгыла ансамбль анапхгаҩы Лаша Хәарцкиеи араҟа инарыгӡеит «Аԥсны сара сгара» захьӡу ашәа. Ахәрашәи, ахәрашәи, сыхәра ҿаҳәага, радедеи аурашьеи, сгәыӷра шәаҳәага, еибашьрала иӡрыжәу аԥсуа дкәашоит, ахәра зырӷьаша ашәақәа иҳәоит, Аԥсны сара сгара, заӡас иқәзырхаз, Аԥсны сара сымца, ахәыцшьа сзырҭаз. Ҳаԥсуара уалԥшьас иамаз ҳаԥсы, бзиа ушԥазбо, сыԥсадгьыл Аԥсны, сыԥсадгьыл Аԥсны. Абзагә дазыгәдууны иҳәоит абаза жәлар рыгәҭаҟазаара ацәанырра дуқәа шизцәырнаго. Ҳарҭ жәларык ҳауп, ҳаӡәкра, ҳаизааигәахара иаԥырхагахо мыч шыҟам, заҟа ирацәаны лассы-ласс ҳаиҭанаиааиуа аҟара ҳшыӷәӷәахоу атәы. Иахьа 10-тәи акультура иазку амш азгәаҳҭоит, ҳҽалаҳархәуеит. Даараӡа иара аколлектив ҭакԥхықәрала иазнеиуеит. Раԥхьаӡа сара иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп иара ҳаиҳабы, абри зегьы еиҿызкааз Муса Хабал-иԥа Егзагь. Иара ибзоуралоуп абра иахьа ҳара абри амш ҳаиднакылоит, ҳгәырӷьаратә еиԥш иара ҳбираҟ амш иадҳәалоуп, убри аҟнытәи сара ҳауаажәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Раԥхьаӡа инаргыланы аҭынчра ҳагымзаап. Ашьха ҳарак ԥагьа ду ҳара иҳабжьагылазаргь, урҭ инархырҳәҳәан ҳнапқәа еибаркызароуп. Абас еиԥш иҟоу ажәақәа иҳәахьан аԥсуа поет, аҵарауаҩ Владимир Анқәаб абаза жәлари аԥсуааи ҳзыҳәан. Ииашаҵәҟьан ус еиԥш аҭахуп ианакәызаалакгьы, жәларык шҳакәу дырны ҳаибабара хымԥадатәиуп. Алхас Ԥсардиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра.